Алтан наран шэнги туяа гэрэлтэй, абьяас бэлиг сэдьхэл ухаанай шэди юм, азатай жаргалтай ябаарай гээд эжымни хонгор даруухан энэрхы абари зангаараа хүсэл һанаандам сог зали нэмэһэндэл хүхюутэй үгэ хэлэжэ гайхуулаа һэн. Урдын дуун шэнги үргэмжэ ехэтэй, урлаг соёл хүгжөөлсэхэ зол хубитайдаа урма зоригтоо найдаарай гээд эжымни абтай һайхан оюун бодол һунгажа, аша буянай сагаан хэшэг дэлгэһэндэл амжалтын эхи зүгнэжэ урмашуулаа һэн. Хүдэлмэриин баатар шэнги ажалдаа дуратай, хүнэй дүрэ зүжэглэн харуулдаг мэргэжэлдээ хүсэ шадалаа бү гамнаарай гээд эжымни һэбшээн уулынгаа тогоон шулуун мэтэ һүр һүлдыемни тодо арюухан болгоһондол һүн сэржэ мүргэжэ, аян замдаа үдэшөө бэлэй. Тиихэдэнь театр. Түшэг мэтэ солоор түмэн зоноо баясуулдаг одото буряад театр бодото урлагаа дэбжүүлээд, үе сагайнгаа зулайда үндэр соёл түхөөнэ, буряад хэлэнэй золтойдо буряад сэдьхэл дэлгээнэ. Зүжэгшын һургуули Питертэ зөнтэй гоёор дүүргэжэ, театр тайзан дээрэшни талаан бэлигни тодоржо, наран мэтэ мандана гээд найдал түгэс мэдэрнэб, золтой хүнүүдэй нэгэнби гээд зоной дундуур алхалнаб. Зүрилдөөтэ байдалай үйлэһөө зүжэг нааданай мүндэлхэдэ, хүндэтэй дээрэ хүлеэдэг хүдөө нютагаар аяншалхада, ажалша зоной сэдьхэлдэ арюухан баяр нэмээхэдэ, урлаг ажални һайхандаа ухаан бодолой хэшэг лэ. Оросой Холбоото Уласай габьяата зүжэгшэн, Буряад Уласай арадай зүжэгшэн, Оросой уран зохёолшодой ба сэтгүүлшэдэй холбооной гэшүүн Чингис Гуруев 2025 ондо 80 наһанайнгаа дабаа дабаба. Энэ ойн байрта зорюулагдаһан зохёохы үдэшэ Буряад Уласай Үндэһэтэнэй номой санда үнгэрөө. Хүгшэн дүүнэй ордон соо уулзаха болоһомнай дэмбэрэлтэй. Мүнөө үдэрэй уулзалга ехэ удхатай. Олон зондо шэнэ нүхэртэй болохо, шэнэ уран найруулгын зохёолнуудтай танилсаха үдэр. Талаан бэлигтэй хүн дүрбэн тэгшэ ябадаг гэжэ арад зон хэлсэдэг. Үнэхөөрөөшье энэмнай нээрээ. Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй театрай харагшад олон зүжэгшэдэй портредүүдые энэ ордон соонь харахадаа, сэбэрхэн шарайтай, ходо сэбсэгэрхэн, шугам шэнгеэр бэеэ татаһан, сэхэ гүнзэгы харасатай зүжэгшэдэй портрет харахадаа, хүн бүхэн досоогоо бэеэ татаха гэдэг ёһотой гэжэ һанамаар. Аяар холо 56 жэлэй турша соо зуу гаран зүжэгүүдтэ наадажа, хүн бүхэнэй сэдьхэл зүрхэ хүдэлгэдэг Россиин габьяата зүжэгшэн, Буряадай арадай зүжэгшэн, тиихэдэ Россиин уран зохёолшодой ба сэтгүүлшэдэй холбооной гэшүүн, Буряадай уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, тиихэдэ Петровскэ эрдэмэй ба урлалай академиин гэшүүн-корреспондент, «Буряадай эрхим хүнүүд» гэһэн улас түрын конкурсын лауреат Чингис Цыренович Гуруев манай мүнөө алтан айлшан. Чингис Гуруевай тоонто нютаг Хөөрхэ хадаа хэбэд номхон Хэжэнгын баруун урда, Хэжэнгэ голой эхиндэ оршодог. Мэдээжэ зүжэгшэн Мүнхын Сэрэн Галсанай Гүнжэд хоёрой гэр бүлэдэ табадахи хүбүүниинь боложо түрэһэн юм. 1945 ондо дайнай һүүлээр намар таряа хоряалгын үедэ түрэһэн хүн лэ даа. Тиигээд лэ долоотойдоо һургуулида ороһон юм би, бэлэдхэлэй класста. 5 жэл өөрынгөө эхин һургуулида һурааб. Һүүлдэнь 3 жэл Дээдэ Хэжэнгын семилетняя школа гэжэ байһан. Тэрэниие дүүргээд, Хэжэнгэ 4 жэл һураһан би. Юһэдэхидэ һуража байхадамнай 11 класс бии болошоһон. Тиигээд 64 ондо һургуулияа дүүргээд, дунда һургуулияа дүүргээд, Ленинград ошохо тиимэ хубитай байгаа юм даа. Тэрэмнай тэрэл ЛГИТМиК, Ленинградай гүрэнэй театрай хүгжэмэй болон кинематографиин хоёрдохи буряад студи, дээдэ һургуулиин хоёрдохи буряад студиин оюутан болоод лэ, олон-олон 15 хүбүүд басагадаар сугтаа Ленинград ошожо, 5 жэл һураабди. Тиигээд лэ тэрэ гэһэн сагһаа хойшо, 69 онһоо хойшо Бурдрамын артист ябанаб. Чингис Цыренович Гуруевые түрэлхидэнь, хани нүхэд, нютагаархид, дуушад, уран зохёолшод амаршалхаяа ерээ. Юун гэжэ хэлэхэ дуран хүрэнэб гэхэдэ, миин тиимэ үгэнүүдээр бэшэ, харин өөрынгөө һанажа ябаһан юумэ хэлэхэ дуран хүрэнэ. Энэмнай юун бэ гэхэдэ, би уран зохёолшо хадаа, би өөрөөшье баһа шабида һургуулиин, дээдэ һургуулиин оюутан ябахадаа, «Хоохон» гэһэн шэнэ дуу шагнаад лэ, тэрэмнай энэ 82 ондо БГПИ гээшые дүүргээб, вот хэдэн ондо болоноб тэрэмнай, 80-аад онууд юм даа. Тиигээд һүүлдэ мэдэхэдэ, энэмнай Чингис Цыреновичнай 15-16-тай хүбүүхэн ябахадаа энэ шүлэг, дуу бэшэ, шүлэг бэшэһэн. Энэ шүлэг юун тухай бэ гэхэдэ, жэлэй түрүүн сагта нарһан тужын захада ургажа байһан нэгэ тиимэшье үндэр бэшэ, тиимэшье намтар бэшэ, дунда зэргэхэн бэетэй хоохон ургажа байһан тэрээниие хараад, энэ хүбүүн зүрхэ сэдьхэлээ хүдэлгэжэ, энээниие бэшэһэн. Жэлэй түрүүн сагта ямараар энэ амидаржа байнаб, зунай сагта, хабарай сагта ядараа баярланаб, зунай сагта һалбарнаб, намарай сагта задаржа байгаа алтан шаран гүүрээ арад зоной зүрхэ сэдьхэл баясуулнаб. Хаана холуур ябаа хадаа, нэн түрүүн гэртээ бусахадаа, нэн түрүүн сагаахан хуурандаа ошожо, нүхэр дүүхэй мэтээр тэбэригшэб гэжэ. Тиигээд энэ ямар удхатай шүлэг гээшэб гэжэ, тэрэ Есенинская берёза байна гү даа, тиигээд тэрээндээ сасуулжа байжа бидэ һуража байхадамнай манай дээдэ һургуулиин багшанар хэлэжэ байгша. Тиигээд һүүлдэнь мэдэхэдэмнай, энэмнай баһа тэрэ Бурдрамынмнай артистнуудай түрүүшүүлэй нэгэн, зүжэг үгэндэ орожо байһан хүн. Тиигээд бэлиг шадабарынь гэхэдэ, ном соонь хаража байхада, артистын баһа нэгэ юумэн оролсоод лэ байдаг. Тэрэ сасуулбари, воспоминани юумэ бэшэжэ байгаа хадаа, энэ тиимэ байгаа, манай үедэ иимэ байна гээд. Иигээд сасуулаад, тэрэ тон ойлголсотой боложо үгэдэг. Арадай гэгээрэлэй отличник, багшын ажалай ветеран, Буряадай уран зохёолшодой холбооной гэшүүн Должит Даксанова мүн лэ Чингис Гуруевые амаршалхаяа ерээ. Чингис Цыреновичтэй нэгэ 5 жэл урда тээ тэрэ манай Сэлэнгын аймагта нэгэ заахан юун, библиотека хүдөө нютагта онгойходо, тэндэ хоюулан, тэндэ тэрэ үдэр библиотекын онгойлгоходо, тэндэ танилсажа, ехэ, тиигээд би һонирхоод, иимэ бэлигтэй, иимэ буряад шүлэгөө гоёор бэшэдэг хүн, артист хүн юм байна гэжэ одоол танидаг болооб. Тиигээд Чингис Цыренович нэгэ «Эхэ буряад хэлэмнай» гэжэ минии шүлэг дуун болгожо үгыт даа гэжэ намда ехэ хандаа. Тиигээд тэрэ шүлэгөө эльгээхэдэнь, тэрэ дуугынь, шүлэг дээрэнь аянга тааруулжа, тэрэ дуумнай эртээр, сентябриин хахадаар «Зунай бороон» гэжэ энэ библиотека соо манай, юун, «Зунай бороон» гэжэ номой найр, презентаци болоходо, тэрэ дуугаа би «Мүнгэн сэргэ» гэжэ бүлгэм манай ехэ гоёор ерэжэ, буряад хубсаһаа үмдөөд, хуу ехэ амаршалаад, тиигээд бидэн тэрэ дуугынь түрүүшын тиигээд дуулаһан байнабди. Но Чингис Цыренович ехэ баярлаа, баярые хүргөө. Аха, дуумнай һайхан зэдэлээ. Чингис Цыреновичмнай бүхы манай Буряадта мэдээжэ, ехэ бэлигтэй, талантай хүн ха юм даа. Чингис Цыреновичын олон дүй дүршэл эндэ тэндэ ходо хүнһөөшье дуулажа, уншажа, тиигэжэ ходол яажа, газетэ юумэн дээрэ урдань ходол буряад театрта ошоходо, зүжэг юумэндэнь ходол ябажа байгаабди лэ даа. Чингис Гуруев «Харгы», «Тэнгэри доро», «Хэбэд номхон Хэжэнгэ» гэһэн зургаан шүлэгэй согсолборинуудай автор юм. Зохёохы үдэшэ дээрэ гансал дулаахан үгэнүүд, һайхан үреэлнүүд хэлэгдээ бэшэ, харин уянгата шүлэгүүдшье, аялга һайхан дуунуудшье зэдэлээ. Арга бэлиг шүтөөнтэй алтаргана эрдэни. Соёл, ёһо заншалдаа согтой аша харюулһан агаар сэбэр байгаалиин алтаргана түгэлдэр. Хүнэй оюун сэдьхэлдэ хүсэл зориг түхөөһэн, амин хүлдын хэшэгтэ алтаргана гайхамшаг. Баярлаа. Тэрэнээ уншажа, иимэ бэрхэ басаган. Амжалта хүсэе. Чингис Гуруевай зохёолнууд һуралсалай номууд болон антологинууд соо оронхой. 80 наһанайнь ойн байрта зорюулагдаһан зохёохы үдэшэдэ ургажа ябаа улаан мургааһад, Улаан-Үдын 52-дохи «Ая ганга» гэһэн сэсэрлигтэ ябадаг үхибүүд ерэжэ, баһал шүлэгүүдые бэлэг болгон зорюулжа уншаа. Би хүн боложо эхилээб, хүтэлөөд намайе эжымни, хүүгэдээ саадаа абашадаг. Хүбүүмни хүн болоо гээд, хүн бүхэндэ хэлэдэг. Би хүн боложо эхилээб, хүнүүдэй адли ажалтайб, хүнүүдэй адли баяртайб. Амар мэндэ, «Ая ганга» манай сэсэрлиг, аядай түрүүн манай багша Алза Тэрихаяа ерээбди. Аядай зураада гэжэ олон нүхэдөөр танилсажа, наадахаяа ерээбди. «Ая ганга» сэсэрлиг, амар мэндэ, амар мэндэ. Буряад Уласта уран найруулгын харгыда гараһан уран үгэтэй, уянгата мүрнүүдые бэшэжэ, хүнэй сэдьхэл зүрхэндэ гүнзэгы урин мэдэрэл түрүүлдэг ирагуу найрагшадай дунда Чингис Гуруевай нэрэ лаб өөрын онсо һуури эзэлдэг гээшэ ааб даа. Харюусалгатайл байна. Хэн иимэ юумэ үзэб даа, 80 наһан нэгэдэхинь лэ болодог юм аабза. Тиимэл даа, тиигээд хүн зоной иигээд олоороо суглархадань ехэл юу, сэдьхэлдэ зохид байна лэ даа. Чингис Цыренович бүхы наһаяа театрта, уран зохёолдо зорюулжа, урлалаймнай ёһотойл домог боложо тодоронхой. Зохёохы ажалайнгаа арбаад жэлэй туршада зуугаад гаран зүжэгүүдые бэшээ. 1969 онһоо Ленинградай гүрэнэй театрай, хүгжэмэй, киногой дээдэ һургуули дүүргээд, түрэл Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряадай академическэ драмын театрта мүнөөшье хүрэтэрөө алба хэжэ ябана. Тэрэнэй бэшэһэн дуура буляама зохёолнуудынь уншагшадай һонирхол нилээд татадаг гээшэ. Тиин хүгжэм зохёогшо Владлен Пантаевтай хамта бэшэһэн дуунуудынь үнэхөөрөө олондо мэдээжэ болонхой.